If you return today, please purchase a return ticket in advance. Thank you. との距離を確保してください。なお、熱など風邪の症状がある
あんちゃんもそういう感じ。お次お待ちのお客様。我頭先嗰個700同900。
보고 있다.